Naimbag nga daw katatayo amin kakabsat. Daman ti naimbag nga topic tayo tatangal daw na. Di madi makaawat, pasensya kayon. Ta Gilocano akman ta mapadas tayo iti sasao tayo. Ta mamimiss ko iti Ilocanon, datuyak Davao. Awan ti makatungtong ko Ilocano dito. So nga mayat siguro Gilocano akman tatangal daw. Siyempre, para dagiti madi makaawat, padasik nga itagalog damdama. Yung tatak, mayat nga, siguro ikaklatan na ti editing nan, tapos ikak ti subtitle na, no, tanong makaawat yung daduma. Kin-practice ko mo ito yun, ito yung pag-aramid ko iti pag-vlog, kin-pag-content, kaya mati plano ko talaga ito yung kahit ko laramid din ito, inaldaw ko ngamin adalin iti sa ni Apo. Kaya may mayat no i-share ko ito, no i-share ko, madik malipatan. Kanain ko malagip. Araramidik ito para kinyak bet lang. Tati sa ni Apo para ti amin eta. Most especially para kinyak, para ti sarilik. So i-share ko latta. So nga, kabsat, mayat nga topic tayo tatak, patungkol sa pagiging generous. I mean, the generosity is an natural, it should be a natural characteristic of a spirit-filled Christian. Dagiti Ilocano, pasensya kayo, tanarabaw la ti Ilocano, gana jay lang. So nga Ilocano English iti sasao tayo tatapo. So nga ngamin ti pagiging generous ti kuana eta it should kaslajim bagat ti tatay should be a natural characteristic of a Christian. Ngamin ni Jesus or ni even God himself is very much generous. Kaya we as Christians, we should exemplify generosity. So nga dapat makikita eta yung tibiyag tayo. Han nga kailangan nga nabaknang ka sa kakapayla gitid. Because generosity comes from the heart. Ngamin doray no hangkapay nabaknang makita eta yung tibiyag mo no willing ka to give, to help others, to share your blessings. At timalagip ko lang dita ni Apo madaydayaw meron akong naalala dito sa 2 Corinthians chapter 9:7 sabi God loves the cheerful giver. So from that statement alone, from that verse alone, we know that God loves ay ayatin ni Apo dagiti willing tumulong ti daduma, willing agitid iti blessing da ken dagiti agitid napansin ko madi nga maluglugi talagang manifested sa kanila yung love ni Jesus, ni God God take good care of them. Kaya yan lang naman sa mga observations ko kapatid, at gusto ko lang i-share. At nasasabi ko lang is I would like to encourage the givers to keep on giving. Hindi po kawalan yan. Minsan masusubukan tayo. Daduma talaga padasin na tayo ni Apong. Padasin na tayo ti sitwasyon. Agpaiso di puso tayo. Doray agrigrigat tayo. Daduma. Tuloy-tuloy jay pag-suporta tayo. Pagitid tayo. Iti daduma nga kailangan dati tulong. Ito ti kinamayat na. Iti biyag Kristiyano. The most important thing detoy marikrik na tayo patungkol kini Apo, kanda detoy sitwasyon tayo patungkol kini Apo. Dagi karakteristik nga ma-exemplify tayo DJ biyag ni Jesus. Tano makita ti daduma nga agpaiso ni Jesus. Ngamin deta no datanggapin ni Jesus madida makita tabiyag mo di pagka Jesus, di ba? So, iti pinakamensahe na eta pagiging generous. It's in order for others to be convinced that truly God is true, and God loves them. If we represent Christ, we should represent Him according to His own character naman. Yan.
So, eta lang kabsat, iti may bagak tatangal daw. So, God bless you. Take care.